chwythu o'r gorwel gan wybod y cawn ni gyd ein sgubo neu sgil. Mae'r rhain gweddio am atal y llif, ac eraill am godi protest i atal ddisgyrchiant a ffynfa'r lleuad, a newid cyfeiriad y gwynt. Ninnau, cydiwn yn ein byrddau ysgam, rhedeg i reigion a bwrw iddi, dringo'r tonau di-gymrodedd, ac ehedeg. Ein llygaid yn disgleirio ag ehangder y môr, a'r awel hallt yn ein cario'n uwch. Ac os bydd tasgu'r dŵr yn llosgi a mympwyr gwynt yn ein taflu at ddibyn trychineb, safwn yn fyrau ar erchwyn y byd, a chwympon o goneddus.